Hello, nyob zoo tsoom saib na, yoov ntau kawg nkaus na. Peb tab tom khawb ib tsob xeev Ngom Leej ntawm no na yom, tsob nyob ntawm no na, tsob nplooj ntawm no na. Hnub no yog hnub ngày 22 tháng 7 2020 na. Kuv tuaj txog ntawm no ces kuv pom kiag ib tug me me ces kuv saib kiag tias ob tug loj loj nyob kiag no na. Peb pab no muaj tsib tus na saib na. Tsib tus me nyuam tub hluas nkaus xwb na. Tsob no dân tầm khoảng 30 triệu đến 40 triệu na. Ob tsob mas loj kawg kiag na, muaj peb lag los ob lag tej ntawd na. Yoov ntau heev na. Hav zoov noj txees na. Saib mus rau sab tim ub mas yog hav toj nqeeb xwb na. Pos huab nti puag pem roob xwb na. Muaj ib yam ces nquag kawg nkaus na. Yoov ntau heev na. Pab no mas nquag kawg nkaus. Hmo nyiaj, txij mas loj tsav nyaj hais. Plig lab ua. Pab no nquag kawg nkaus na. Cov yawg no yuav muab pam coj los pav no na, yog caj no ntag na. Loj ib yam kuv tus ntev tes thawj no. Pem no mas luaj ib yam kuv tus ntev tes thawj na. Haj nyas yuav luj li os. Loj kawg nkaus na. Tsob no mas khoảng 30 triệu nyob hauv na. Lub qov mas ntug loj kawg kiag na. Muaj ib dos txhais na. Tus no mas muaj peb lag, loj kawg nkaus. Tus nplooj mas loj tiag tiag na. Tsob no yog hnub no kuv tuaj txog no kuv pom ntag na. Peb tug ntoo ntag na. Loj kawg nkaus ntag na. Lub txiv mas loj kawg nkaus thiab zoo nkauj kawg na tsob no na. Ob tug ntoo na. Zoo ib tsab lub ntoo no mas ha, ua zoo na cov yawg na, ib tsam peb tsis laib fawm noj na. Tsob no mas tej zaum 20 triệu lawm na. Tus coj tsov huj huj tiag. Saib na, nqa tes los saib zoo li cas na. A los mas na. A los xav dab tas a los. Saib na, ob lag na. Cov yawg no haib tas tas na. Cov yawg no na. Pom ib tsob xab ntxhis mas ib kawg nkaus na. Ceb muag tag na, peb tsob na. Peb tsob no ua ib pawg na. Saib na. Ntev kawg nkaus na. Txiaj ntuav, txiaj ntuav tsis pom. Hnub no chim chim siab pom kiag tsob no mas zoo siab hlo na, peev nyiaj mas yeej tsis poob ntag na. Loj tiag na. Saib, lawv tab tom khi zom zaws na. Khi na, muab khi kom ruaj ruaj kom txhob lov na tsoom phooj ywg na. Hnub no pom tsob no ces tsis tshua nyuaj siab na, peb tuaj rau rau hnub hnub no ntag lauj. Saib na, peb tsob na, no ob tsob ho tim no ib tsob na. Cov no muab khi li no ces, muab khi li no ces kom nws txhob txawj lov no na yom, txhob txawj lov ces los pav thiaj yuav no na. Cov nplooj thiab cov no nws tsis pub lov li na. Siab kawg nkaus na, ob tug kav, ob tug ntoo kav thiab hai daus na. Muaj ib do tshais yuav los ob do na tsoom phooj ywg na. Ob peb tug no mas muaj siab kawg nkaus na, plaub hau ces ua ib caj caj xwb na, zoo nkaus li nas kos li thiab na. Kuv li ces kuv ntoo mos lawm ces tsis tshua luaj twg na yom. Zoo tom kawg nkaus na. Qhov peb dawj sab ntxhim ces yog, peb dawj sab ntxhim ces yog hav tsawb li no na. Hav tsawb, tsawb daj tsawb ntsuab, hav khaub fab kawg nkaus na, hav qoov thiab. Rau sab tid ces yog hav nqeeb xwb na. Sab tim no ces pos huab nti ho yog hav nqeeb xwb na. Toj nqeeb tim no mas muaj nas kos kawg nkaus na, nas kos na. Saib na, puag tim lub qhov hav tid mas ntxim muaj xab ntxhim kawg nkaus thiab na tsoom phooj ywg na. Tim no mas nas kos ntau kawg nkaus. Tam sim no na, peb pab no tab tom pom ib tsob xeeb ngom leej na. Tus nplooj tus no na yog, tus nplooj ces tus nej tab tom pom muaj lub paj zoo li no na. Saib na, loj kawg nkaus na, tsob no mas peb lag los ob lag na. Tsob no mas khoảng 30 triệu một đài 40 triệu na. Tsoom phooj ywg na, hnub no yog hnub xiab pes tsawg? Hnub no na, hnub no yog hnub xiab 22 lub 7 hli, 6 hli, 7 hli na.